W 1977 roku naukowcy wychwycili sygnał z kosmosu i do dziś nikt nie wie, kto go wysłał. Czy może to być pierwszy dowód na istnienie życia pozaziemskiego? 15 sierpnia 1977 roku radioteleskop Big Ear wychwycił potężny 72-sekundowy sygnał, który pochodził z gwiazdozbioru Strzelca. Naukowiec Jerry Eyman, który go nagrał, napisał obok niego jedno słowo – wow. Sygnał ten nie przypominał żadnego znanego nam naturalnego szumu kosmicznego. Był tak potężny, że mógł być sztuczny, ale nigdy więcej go nie słyszeliśmy. Kto mógł go wysłać? Super zaawansowana cywilizacja? Być może był to przypadkowy fragment ich transmisji. Myślisz, że to był sygnał z kosmosu? A może był to tylko zbieg okoliczności? Napisz w komentarzach i zasubskrybuj, jeśli chcesz więcej takich kosmicznych tajemnic.